Shalom, juah-juah, perpulungen Tuhan, si kelengi kami kam kerina, jumpa ka kita i bas khotbah online si nipeseh kami man bandu guna nehken pelayanen man bandu kerina perpulungen kami. Kata Dibata si jadi khotbahta i bas Minggu Quasimodogeniti, Minggu 19 April 2020 enda, ibuat i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6. Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda nina Kata Dibata. Batang belinna pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belki mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Terjeng jenda pengogenta senina ras turang perpulungen kami. Juah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, Salom. Kami tetap ertoto, tetap erpengarapen man Tuhan, kam kerina sehat-sehat, tetap fit. Aminna pe gundari enggo iberlakuken PSBB, pembatasan sosial berskala besar, tek kami kita tetap erpengendes man Tuhan, ngarap man Dibata, labo kebiaren te si naluken kita, tapi aminna pe lit kebiaren, lit pe kekhawatiren, tetap siendesken man Tuhan, gelah Dibata pagi si ngaturkenca. Dibata si ngaturkenca kerina perdalanen kegeluhenta perpulungen ni Tuhan. Amin. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, tema khotbah minggu enda i bas Minggu Quasimodogeniti, ertina Minggu Quasimodogeniti enda ertina bagi anak-anak si mbaru tubuh. Temanta e mekap ketedehen ate man Tuhan. Jadi perlu ka lebe kita flashback ntah pe mundur mulihken kentisik. Ertina kita si enggo ngaloken berita Paskah, si enggo ngaloken berita keselamaten, perlu kita tetap ndalanken kiniteken si sifatna dinamis. Kiniteken yang aktif, kiniteken si aktif, labo kiniteken si kem lalap, labo kiniteken si kem bage-bage saja, bukan iman yang berdiam diri, tapi iman yang selalu mencari. Kiniteken si lalap ndarami kerna hal-hal si mehuli, uga kin si ngena ate Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen enda. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sekalak tokoh gereja, sekalak tokoh reformator, tokoh reformasi gereja, Johannes Calvin gelarna, ia pernah ngataken, nina bagenda, "Kualitas kiniteken sekalak jelma la isukati arah uga buena pemetehna kerna Dibata, tapi arah hubungenna ras Dibata." Kualitas iman seorang manusia tidak diukur dari kemampuannya, ntah pe labo kemampuannya, labo iukur arah pemetehna kerna Dibata. Bukan diukur dari banyaknya dia tahu tentang Tuhan, tapi sebagaimana seh i ja nge bagesna ia berhubungen ras Dibata. Banci kita enda ngerana rusur kerna Dibata, tapi langa bo tentu sigejapken Dibata e ngerana man banta. E maka ulih kami, kualitas kiniteken sekalak jelma la iukur, la isukati arah uga buena pemetehna kerna Dibata, tapi arah hubungenna ras Dibata. Jadi, banyak pun kita tahu tentang Alkitab, banyak pun kita tahu tentang ilmu-ilmu teologi, ya, kalau itu kita tidak terapkan dalam kehidupan ini, tidak bisa kita merasakan hubungan yang intim bersama Tuhan, dan kita selalu merasa bahwa melakukan kebaktian, melakukan ibadah itu hanya sekedar kewajiban, berarti kita belum mendapatkan hubungan yang intim, belum mendapatkan hubungan yang mesra dengan Tuhan. Belum rindu, langa tedeh ateta man Tuhan. Langa adi ngena ateta Tuhan e, jadi ateta Tuhan e, bagi temanta nggeluh siakap Tuhan e, Sitik sajalah ia siidah, sitik sajalah sigejapken kuasana, sitik saja ia ndauh ras kita, pasti tedeh lalap ateta. Enda lang, bagi saja dakam, tah lanai bo sidiate Tuhan e. Lah, nggak perlu, tidak perlu lagi kita kepada Tuhan, lanai kita peduli, lit tah lang Tuhan e ninta. Tapi nina ngatakenca senina ras turang, hubungan yang baik dengan Tuhan akan menentukan juga bagaimana iman kita, baik atau tidak. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bahan ogenta, 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. Petrus, ntah pe Rasul Petrus mereken persinget man perpulungen, gelah nehken kekelengen man teman manusia. Em dampakna kiniteken si dinamis ndai, kiniteken si aktif ndai, la kiniteken si kem saja, bukan iman yang statis, em dampakna. Ertina, adi enggo kita ngaloken keselamaten, harus kita, ulihna kita ndatken keselamaten e, ulihna kita ngaloken keselamaten e, harus kita nehken kekelengen man teman manusia, bage pe ncidahken keunggulen Kata Dibata. Ertina Kata Dibata e ikataken Petrus benih si la banci mate, nggeluh rasa lalap. Benih yang tidak akan bisa mati, hidup, selalu hidup. Benih yang kekal, nina, si isuanken man banta, si turah lalap, si la banci mate. Harus icidahken Kata Dibata e, harus kita memperlihatkan firman Tuhan yang hidup dalam kehidupan kita. E maka senina ras turang, nina ngatakenca uga kita, tandana kita ngaloken keselamaten, tandana kita anak-anak Tuhan, tandana tedeh ateta man Tuhan nina, adi sinen 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5 si jadi bahan ogenta enda ndai kekelengen ni Tuhan. Dosa-dosa si lit i bas ayat 1 bahan ogen enda kepeken banci ncedai kekelengen bage pe ngambati, bage pe banci menghalangi uga gegehna Kata Dibata e. Ternyata walaupun kita sudah menerima keselamatan, uga kin pe rusurna kita megiken khotbah, adi la kita menghindari dosa, adi la sisilahken dosa, adi la kita mindo gegeh man Dibata, adi la kita erpenalem man Tuhan Dibata, banci e ngambati pembaharuan, banci e ngambati kita si enggo hidup baru, banci e ngambati pembaharuanta, pembaharuan kegeluhenta selaku kalak Kristen. Itu bisa menghalangi kita. Banci ermeterukna kita pe nina. Si enggo ndai ngaloken gegeh banci lanai lit kita, lanai lit gegehta e. E maka ikatakenna, ola erbual, ntah pekulah-kulah, ercian ate, ntah pe cekurak. Enda me dampakna adi kalak ndauh sirang ras Dibata. Erbual, pekulah-kulah, cian atena kalak e, cekurak nina. Adi kalak enggo ibersihken i bas dosa nari, e maka itadingkenna me perbahanen si jahat. Ndai katakenna erbual, pekulah-kulah, ercian ate, bage pe cekurak. Enda contoh-contoh, lang melala denga contoh-contoh si nidapeti kita, si idah kita bas tengah-tengah kegeluhenta, senina ras turang. E maka nina, gelah turah terus kiniteken e, nina, gelah turah rusur keselamaten e, gelah keke kita terus i bas kelemahenta, gelah semangat, gelah termotivasi kita terus ndalani kegeluhen enda, nina Petrus, perlu ibereken pangan si sehat tep-tep wari. Perlu tetap ijaga vitamin, perlu tetap ijaga nutrisi, nutrisi rohani, vitamin rohani, makanan rohani, nina Petrus. Kewajiban, nina Petrus ya, kewajiban si isaranken Petrus e mekap, lalap min ate perpulungen e, lalap min ateta perlu nandangi Kata Dibata, si jadi pangan pertendin gelah kegeluhenta pe terus mehuli. Harus ada pupuk yang baik, harus ada makanan yang baik, harus ada nutrisi yang baik, vitamin yang baik, perawatan yang baik. Sumbernya adalah firman Tuhan itu sendiri, nina. E maka i jenda me istilah Kata Dibata e, adi sinen bahan ogenta ndai 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5, istilah Kata Dibata e ikataken Petrus susu pertendin si la lit campurna, susu yang murni, original, bersih, murni, nina. Artina senina ras turang, bagi anak-anak si mbaru tubuh, bagi anak-anak si mbaru tubuhlah kita si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Gundari kita enggo hidup baru, enggo isesapken Dibata dosanta, enggo keke Tuhanta i bas si mate nari, e maka kita enggo manusia-manusia si mbaru, enggo ndatken kegeluhen si mbaru, e maka uga kin kita enggo lahir baru nina kin, bagi anak bayi, mbaru denga tubuh i doni enda, tentu perlu ia air susu ibu, susu yang murni, susu yang punya vitamin yang berkualitas, susu yang punya gizi yang baik. E maka kita pe tandana kita enggo bagi anak-anak si mbaru denga tubuh, mbaru denga kita ngaloken gegeh, mbaru denga kita tubuh ku kegeluhen si mbaru enda, gelah olanai kita mulihken ka ku kegeluhen si ndekah. E maka nina Petrus ngatakenca, "Makanlah makanan rohani. Makanlah firman Tuhan itu. Makanlah kekuatan yang diberikan Tuhan itu, gegeh si ibereken Dibata e, gelah banci mpegegehi kita ndalani kegeluhen enda, senina ras turang," nina. Susu yang murni, yang tidak ada campurnya, susu pertendin. La lit campurna. E maka Petrus pe ngingetken maka perpulungen e kerina, kita semua sudah lahir baru. Enggo tubuh pedua kaliken, nina. Kegeluhen si mbaru, hidup yang baru perlu makanan yang tepat. Perlu makanan yang tepat. Erkiteken baru denga ipetubuh, harus tedeh atena susu pertendin. Bage me kita lalap, tedeh ateta nandangi gizi si tepat, makanan si pangan si menyehatken kita, si erbanca ntabeh kita ndalani kegeluhen enda, nina. Bayi, anak-anak si mbaru tubuh, perlu ia susu arah nandena nari. Janah sura-surana guna ndatken susu e, seh kal me gegehna, janah lalap atena minum susu. Kita pe ateta bage. Adi iandingken kata Dibata e bagi susu, megegeh lamin kita, megegeh lamin ketedehen ateta, merincuh lamin kita rusur nandangi kata Dibata, si mereken kekuatan, si mereken gegeh man banta. Bage me kalak Kristen harus tedeh atena kata Dibata, harus rindu akan firman Tuhan. Bagi temanta ndai, ketedehen ate man Tuhan, rindu akan firman Tuhan. Alu cara si bagenda me banci kita bertumbuh, janah ertambah-tambah i bas kekelengen bage pe penandaita kerna Dibata. Bayi yang baik dan ibu yang baik akan saling mengenal dengan baik. Sabap tandaina ise si ngkelengi ia. Arah cara si bagenda rupana me banci sitandai kekelengen Dibata e, janah tuhu-tuhu sigejapken Dibata ngkelengi kita. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kata Dibata e mereken gegeh, mereken kekuaten, mereken pengarapen, mereken kengasupen man banta ndalani kegeluhen enda. E maka kata Dibata e merupakan sarana, sarana kiniteken, tujunna guna nehken perbaiken ras peningkaten kegeluhenta wari lepas wari, gelah sempurna terus kegeluhenta. Artina dipake alu benar, kalau dipake dengan baik, firman Tuhan tidak membiarkan orang tetap hidup seperti sebelumnya, tetapi membuat peningkatan dan memperbaiki kehidupannya. Kalau dipakai dengan baik dan benar, firman Tuhan tidak akan membiarkan orang hidup kembali ke kehidupan yang lama, mulihken ku kegeluhen si ndekah. Tapi terus, terus, terus diperbaiki, terus diperbaiki. Adi nina istilah gundari kin, i-upgrade terus, upgrade, i-upgrade terus aplikasi e. Gelah terus ncidahken peningkaten ndalani kegeluhenna. E maka ola kita mamang. Ola kita mamang. Tuhan sangana meningkatken kiniteken. Tuhan sangana memperbaiki kegeluhenta, nina. Senina ras turang, masuk kita ku bas bahan khotbahta. Bengket kita ku bas bahan khotbah, Mazmur 42 ayat 1 seh 6. Adi si ndai bahan ogenta ndai tuhu-tuhu kal, seh kal megegehna adi anak bayi ntah pe anak-anak si mbaru tubuh, kerna susu i bas nandena nari si la lit campurna, bage me megegehna kita, bage me gegeh tedeh, bage me luar biasana, artina bage me luar biasana ketedehen ateta nandangi Dibata e, nina. E maka bahan khotbah enda, bahan khotbahta Mazmur 42 ayat 1 seh 6 enda, nuriken kerina penggejapen pemasmur erkiteken tertekan. Sangat tertekan ndauh i bas Tuhan nari. Pemasmur merasakan, igejapkenna kepeken ndauh sirang ras Tuhan e perbeben ngenca. Kepeken memilih untuk berpisah dari Tuhan itu adalah persoalan yang tiada habisnya dalam hidup ini, nina. E maka ketedehen atena iandingkenna bagi belkih seperti rusa yang haus rindu aliran sungai-Mu. Seperti rusa yang haus rindu aliran sungai-Mu. Nina lagu rohani. Bagi belkih, seperti rusa yang haus rindu aliran sungai, si erdalan i bas deleng-deleng, si dukutna tertutung matawari musim perlego. Ngelewati lau-lau si enggo kerah, metedeh kal ate belkih e, sangat rindu sekali rusa itu terhadap air. yang bisa membuat dia minum dan meneruskan kehidupan. Bage me adi kita ndauh sirang ras Tuhan, bage me adi kita la ndalanken Kata Dibata, la ngikutken Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta, muas kita lalap, melihe kita lalap. Perlu pe kita nandangi Kata Dibata e erkiteken enggo sigejapken latihna, latih kal nge kepe muas enda ate, la sidat. La sidat. Bage me pemasmur muas nandangi Dibata. Erkiteken Dibata ngenca si banci mereken kegeluhen si tuhu-tuhu. Ternyata hidup jauh dari Tuhan itu bukan malah membuat kita enak, tapi malah membuat kita terpuruk. Seri bagi belkih, banci nggeluh adi lit lau. Ternyata hidup kita tidak akan bisa bertahan tanpa Tuhan. Nggak bisa, la banci. Senina ras turang. Belkih, banci nggeluh, adi lit lau, nina. E maka senina ras turang, ikatakenna, nina ndai jenda, bahan khotbahta Masmur 42 ayat 1 seh 6. Pemasmur tuhu-tuhu ndauh sirang ras Dibata, bage pe manusia. Ngandung ia suari ras berngi, semaka panganna pe bencah erkiteken iluhna. Bayangkan mine. Bayangkanlah seperti itu. Bayangkan kita sekarang menghadapi keadaan seperti ini. Sada ngenca pengapul si lit man pemasmur e me mengingat kembali persekutuan, nginget mulihi persadan si marenda ialamina i tengah-tengah bangsa si ermeriah ukur. Metedeh kal nge ateta kerina perpulungen ni Tuhan, gelah banci kita ersada ka er-PAPJJ, ergereja. Tapi nina Tuhan wari enda, "Apakah engkau benar-benar serindu itu kepada-Ku? Tuhu kin nge bagesna ketedehna atendu e man bangKu?" Adi sedekah enda, bak dakam bagenda nina sentabi kal sentabi. Mungkin enda jadi catatan man pendeta, jadi catatan man pertua diaken, jadi catatan man banta kerina selaku perpulungen Tuhan. Ada sebuah, apakah itu syair, apakah itu doa atau khotbah ya, dari seorang muslim, ya kita ambil dari sudut pandang agama kita masing-masing saja. Jangan salahkan corona kalau Masjidil Haram itu ditutup, nina, artinya Mekah. Katakanlah Mekah lah ya. Karena kita ke sana hanya selfie-selfie, nina. Jangan salahkan selama ini. Adi kita kin pe tah kai nge tujunta, tah labo kita metedeh man Tuhan. Jangan-jangan kita hanya sekedar datang saja ke gereja. Tapi ketika kita disuruh kebaktian di rumah, kita juga tidak melakukannya, nina. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Ayat 6 ikataken i je, "Engkai maka ndele atendu, engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku." Enda, kai si ikataken pemasmur enda senina ras turang, rusur kal si nanami, rusur kal si alami bas kegeluhenta. Si tatap sekelewetta, kita lihat sekeliling kita dengan penuh ketakutan. Siidah me ancamen bage pe bahaya i jah i je, kawas kemuhen melala bahaya. Padahal cukup me tendi enda. Padahal cukup jiwa ini melihat ke atas, melihat kebaikan Tuhan, berharap kepada Tuhan, menunggu firman Tuhan dan perbuatannya yang ajaib. Bage pe guna ndatken mulihi gegeh bage pe pemeteh, maka Dibata pasti nampati kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Senina ras turang, i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6, pemasmur erban ungkapen ketedehen atena man Dibata. Sangat rindu dia kepada Tuhan. Jauh sekali ternyata hidup di pembuangan ini, jauh sekali dengan Tuhan, nina. Seri bagi belkih perlu nandangi lau. Ketedehen pemasmur enda tuhu-tuhu merupaken kiniteken si mbages. Kiniteken si mbages. Ketedehen guna jumpa ras Dibata si nggeluh, enda me inti kiniteken pemasmur. Pemasmur itandaina ise Dibata e. Janah ietehna Dibata e pasti engkelengi ia, janah ia pe keleng atena man Dibata. Selaku kalak si erkiniteken, sia-sia me adi penembahen ras persembahen si lakoken kita, adi la kita ngerembakken diri ras Tuhan, mendekatkan diri kepada Tuhan. Sia-sia kebaktian kita, sia-sia persembahan yang kita beri kalau kita tidak merasakan hubungan yang intim di situ, hanya sekedar rutinitas. E maka bosan me kari kita dungna. Ia enda enggo latih kal nge. Padahal kari mulihken kami kari ku gereja da kam, bosan ka nge kari kita dung ne. Suruh ka kari ku rumah, bosan ka nge kari kita. E maka da kam, uga kita banci ngidah kiniulin. Uga kita, bagaimana kita bisa melihat setitik kebaikan dalam setumpuk persoalan yang kita hadapi dalam hidup ini. E maka nina pemasmur, "Tuhan, aku tedeh kal ateku Kam. Enggo latih kal aku ndalani kegeluhen si bagenda rupana. Belki harus minem lau gelah nggeluh." Bage me pemasmur metedeh ntah pe muas man Dibata si mereken ia kegeluhen. Kekelengen ni Tuhan, iban kami aplikasina ntah pe pengkenaina si jadi refleksi khotbahta enda, perpulungen Tuhan, secara khusus GBKP Runggun Cibinong, bage pe perpulungen Tuhan si deban. Megati kita rusur, "Keleng ateku man Tuhan, Pandita," ninta. "Keleng ateta, keleng ateku man Tuhan e." Tapi uga sikataken kita ngkelengi Tuhan, adi la kita patuh man baNa. Mungkin rusur sikataken, "Tedeh ateku man Tuhan e, ku gereja pe enggo seh kal ateku tedehna," ninta. Uga ningen sikataken tedeh man Dibata, tapi kegeluhenta la pernah berharap man baNa, la pernah erpengendes man baNa. E maka seh kita i bas penungkunen, uga kin nge kalak si tuhu-tuhu ngkelengi Dibata, bage pe kalak si ertedeh ate man Dibata alu payo, alu benar. Bagaimana sebenarnya orang yang mengasihi Tuhan dan bagaimana sebenarnya orang yang benar-benar merindukan Tuhan dengan baik dan benar? Nina, ngkelengi ras ertedeh ate man Dibata, ulihi kami, iandingken bagi belkih mejehe, belkih mejehe nandangi lau si maler. Kegeluhenta bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, lalap bergantung nandangi lau, adi la lit lau mate me. Bage ka pe kita bergantung man Dibata, si empuna kegeluhenta. Kalau tidak ada Allah, kita tidak akan bisa menjalani kehidupan. Bernapas tapi seperti orang mati. Nggeluh nanam mate. Seri bagi anak si mbaru tubuh, lalap ia perlu susu, lalap ia perlu susu arah nandena nari, susu murni, la lit campurna. Enda me penekanenna Minggu Quasimodogeniti bagi anak-anak si mbaru tubuh, yang selalu akan perlu akan firman Tuhan yang menjadi kekuatannya dalam hidup ini. Kata muas ertina bene me seleranta. Adi muas dingen e, pengertin muas, pengertin kata muas, bene me seleranta ndalani kegeluhen adi Dibata la ras kita. Bage me iandingken pemasmur e bagi belkih mejehe, bene selera kegeluhenna adi la lit lau. Bage me kita terjelpa-jelpa, terombang-ambing, tidak tahu tujuan. Ke sana kemari, mbue pesen ras segala macam. E maka kata kam, ola kita sombong, ola kita meganjang rukur. Ola kita meganjang rukur. Melala pesenda kam, adi sitatap, ia. Ia, gua kene gulene, ia, asam urat, ia, kolesterol, ia, penyakit jantung, jantung koroner nina. Maka lit pe banci senta ntah 7 miliar ka segala macam na kam. Nah, erkite lit penyakit-ta, seh kita ertambar ku dokter, ma bage dage. Ertambar kita ku dokter, reh nina dokter, "Bapak ini kurang gerak." "Bagaimananya, Pak? Di mananya kerjanya nih?" "Saya kerja saya di kantor, saya sebagai CEO," nina ga, ma bage dage. "Sebagai CEO, sebagai pemimpin." "Kalau gitu, Pak, Bapak mau sehat?" "Iyalah, Pak. Saya nggak mau cepat mati," nina. "Gini aja, Pak. Bapak nanti mulai jam 8 sampai jam 9 atau setengah 10, Bapak nanti berjemur. Ya, buka baju, jangan pakai sendal, pakai celana pendek," nina. "Keliling-keliling di komplek rumah Bapak lah," nina. "Keliling saja di komplek," nina. Adi ngukapndu bage, enggo kai bedana ia ras gembel? Gembel pe la erbaju, la erselop, la ersendal. Selor gendek ia, kai bedana kita? Enggo bicara mbue pe bermiliar-miliar gia senta da kam. Adi nggo kamndu ipeseri kita ras gembel, kai kamndu bedana? Kepeken jenda la banci kita meganjang rukur. Ternyata hidup jauh dari Tuhan itu sangat sengsara, sangat mengerikan, menyedihkan. Ndele kal nge ate. Ndauh sirang ras Tuhan e perpulungen kami. Ndele kal nge ate, sedih kal nge situhuna. Bagi belkih ndai, cari ke sana kemari nggak dapat. Perlu kal ia kepeken paksa si inemen, la datna. Ternyata hidup jadi jauh dari Tuhan. Cari ke sana kemari kebahagiaan, cari ke sana kemari kesenangan, nggak dapat, hanya di bersama Tuhan. Nina lagu rohani, "Hanya Yesus jawaban hidupku." Jesus ngenca si mereken jawapen si tuhu-tuhu, si mereken jawapen si payo man banta. Muas ningen e bene seleranta ndalani kegeluhen adi Dibata la ras kita. Muas ningen e ertina adi kita muas tentu bene me semangatta. Nindu min adi kalak dehidrasi, la lit kai pe semangatna. La ia pangar kai pe, adi kalak dehidrasi. Adi kita muas tentu kebenen kesehatan, hilang kesehatan, hilang kemampuan, hilang kenyamanan. Tiap kalak si muas pasti banci ia sakit. E maka erkiteken si e gelah banci malem i bas sakitna nari, setiap orang harus mencari air. Mencari air. Nina Jesus, "Aku me lau kegeluhen, Aku adalah air kehidupan." Air kehidupan yang tidak ada habisnya dalam kehidupan ini. Senina ras turang, apakah malem ateta ndalani kegeluhen sanga kita la patuh man Dibata? Dame nge kegeluhenta. Dame nge kegeluhenta adi la sipuji Dibata? Tentu sijawab masing-masing. Apakah sura-sura daging si ipuasken kita e enggo banci mereken kemalemen ate man banta? Ntah erkiteken sura-sura dagingta si rusur sipuasken, malah si erbanca geluhta terombang-ambing, la lit tujunna. Ngasup denga nge kita tawa, sangana kita menduaken Tuhan? Menderita nge kita sanga kita itadingken Tuhan? Coba sungkun. Menderita nge kita sanga siduaken Tuhan e, semaka iluh ngenca jadi nakanta suari berngi, nina pemasmur ndai. Tiap kalak, nina, catat ya, tiap kalak si kebenen Dibata, setiap orang yang kehilangan Allah, kehilangan air, sama seperti rusa tadi kehilangan air, setiap orang yang kehilangan Allah, tiap kalak si kebenen Dibata, pasti ia jadi kalak si sakit i bas kegeluhenna. Rusa lama, kalau lama-kelamaan dia kehilangan air, pasti dia mati. Sama seperti kita yang kehidupan tanpa Allah pasti akan, lama-kelamaan pasti akan mati. Adi lit lau manusia banci denga bertahan geluh, aminna pe lit pangan, aminna pe la lit pangan. Kalau masih ada air, manusia masih bisa bertahan hidup walaupun tidak ada makanan. Tapi bicara mbue pe pangan, adi la lit manusia, adi la lit lau, manusia la banci bertahan hidup, la banci bertahan geluh. Kalak si pentar, kalak berhikmat, adi itehna kekurangan lau, pasti berusaha ia guna ndatken lau, gelah banci malem i bas sakitna nari. Gelah banci malem i bas sakitna nari. Erkiteken si erbanca kita sakit e me kehilangan Dibata i bas kegeluhenta, kehilangan sumber air, air kehidupan yang tiada habisnya. Bene me, padahal kataken Tuhan Yesus, "Aku me lau si la erkeri-kerin," nina. Tapi la seh kita ku je, kita mau mencarinya ke situ, tidak rindu kita ke situ. Kita hanya mencari kesenangan dunia, kita hanya menumpuk harta. Semaka harta si tuhu-tuhu pe la sidatken, harta si tuhu-tuhu enda pe la sidatken, e me kap kata Dibata. Erkiteken Dibata ngenca si banci mpepalem kita, Allah yang bisa menyembuhkan kita. Kegeluhenta nina, adi la kita ras Tuhan, jadi bahan ejek-ejeken kalak kita, igombang-gombangi kalak, tokoh-tokohi kalak kari kita. Kegeluhenta banci jadi bahan igombang-gombangi kalak, bahan ejeken kalak si deban. Sewaktu kita meninggalkan Tuhan, sanga kita kebenen Dibata i bas kegeluhenta. Jangan sekali-sekali meninggalkan Tuhan. Ola sekali-sekali tadingkenndu Tuhan, si jadi sumber keselamatan man banta. E maka, mulihkenlah kempak Tuhan, sumber kemalemen ate man banta kerina. Senina ras turang, lit empat hal si nilakoken pemasmur guna banci mulihken ia ras Dibata. Erkiteken tedeh kal atena ndauh sirang ras Dibata. Nina, si pertama, lalap ingetna Dibata. Lalap ingetna Dibata. Si peduaken, itadingkenna kesibukenna guna erbahan Dibata jadi nomor sada, alu erlumba-lumba ia menuju rumah Tuhan. La gia kal kita sendah banci, ntah pe langa kita banci ngelakoken kebaktin i bas gereja. Erlumba-lumbalah kita erban pujian, ngaloken kata Dibata, erban penembahan, erban pertoton i rumahta masing-masing. Nina si peteluken, meriah akapna muji Dibata, rende-rende. Peempatken, lanai atena nggeluh tertekan ras gelisah erkiteken ia enggo erpengarapen man Dibata. Ketika kita sudah yakin Tuhan sebagai sumber keselamatan, sumber kehidupan bagi kita, e maka kai kin pe si terjadi, lanai aru ateta, lanai kita mbiar. Jalan saja kita. Bagi bahan PJJ-nta minggu ndai, ibuniken Tuhan kita. Kita sudah disembunyikan Tuhan di bawah sayap-Nya. E maka la lit kalak si banci ndabuhken kita. La lit kalak si banci ngkuit kita. Erkiteken kita enggo jumpa ras Tuhan. Bage kal belinna ketedehen ateta man Tuhan. Mungkin enggo seh kal buena perbebenta. Apai ka i bas masa-masa gundari enda. Mbue tekanen, mbue pergumulen. Kuga kin nge sendah e? Ndarami rejeki kin pe tah gua denga. Apai ka gundari enggo PSBB ras si debanna. Gua lah e ninta. Enggo seh kal dekahna kita kebenen kedamen i bas kegeluhen enda, i bas situasi si bagenda. Langna kin pe sope langa lit corona, la kita dame-dame, apai ka akapndu bagenda ninta. Kekelengen ni Tuhan, langit tidak selalu biru. Warnanya tidak selalu biru, dan kegeluhan dan kehidupan ini Kegeluhen enda labo maka la lit persoalen. Allah tidak pernah berjanji kepada kita hidup kita mulus, tapi marilah jalani kehidupan ini dengan baik. Rindulah selalu dengan Tuhan. Tedehlah ateta man Dibata. Semangat man bandu kerina, Dibata si masu-masu kam kerina perpulungen kami. Amin.